Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Ladies and gentlemen, we start now with the mixed doubles. Please welcome on the court the players for Team Greenland, Maluk Tiger, Cecilia Josenius, and for Team Hungary, Gergő Pünkel, Daniela Gonda. And the technical officials for this first match of the day are the umpire, Catherine Le Saint from France, and the service judge, Antonius Landry, also from France. Have a good match, everyone. Ready to play. Yes, both. Thank you. Mind the handle. Thank you. Oh, sorry, there's still a sleeve. Thank you. Ladies and gentlemen, on my right, Hungary, represented by Gergő Péter and Daniela Gonda. And on my left, Greenland, represented by Cecilia Josenius and Maluk Tiger. Hungary to serve, Gergő Péter to Maluk Tiger. Love all. Play. Service over, 1 love. Service over, 1 all. 2-1. Service over. 2 all. Service over. 3-2. 4-2. Service over. 3-4. Service over. 5-3. 6-3. 7-3. Service over. 4-7. Service over. 8-4. 9-4. 10-4. 11-4 interval. 20 seconds. 20 seconds. 11-4. Play. 12-4. 13-4. 14-4. 14-4. 15-4. 16-4. 17-4. 18-4. 19-4. 20, game point 4. Game. First game won by Hungary, 21-4. Yes, okay. Second game, love all. Play. Arnangutillu akulereerlutik ilingiarneranni sætsit aappaat maannakkut ingerlavoq. One love. Siullermi Ungarminngaanneersut Gergő Pötsch aamma Daniela Kunda qularnaatsiartumik ajugaat. 21-4. Maannalu sætsit aappaanni unammineq tassa ingerlavoq. Arnat angutillu akulereerlutik unammineranni kalaallit Ungarimiullu unamminerat maannakkut tassa ingerlavoq. Gergő Pötsch maannakkut suloqqamik aallartitsereersoq. Pingajussaa Ungarn pointinnappoq. Three love. Ajunngivissumik Maluk Christoffersen. Illuatungaaneruseqattaareersoq sætip taappaanni. Kalaallit pointinnittaavisa siullersaat pereersoq. Suloqaq marloriarlunga attorneqarmat. Ungarnimiut pointinnatsinneqareerlutik aallartitsinerliorput. Daniela Gonda suloqaq anisillugu aallartitsimmat tamanna kalaallit pointinnassutigivaat. Ungasippallaamut suloqartummat taanna Ungarnip pointinnassutigivaa. 6-2. 7-2. Sætimi siullermi pointit siulliit pinnattarineqarneranni pointinnajaarsinnarlutik nunatsinninngaanneersut unammineq ingerlatillugu pointinnappiarunnaavipput, tassa sisamaannarnik sætimi siullermi pointinnallutik. Maanna tassa sætip taappaat ingerlasoq. Service over. Daniela Gonda illuatungaanerulerliormat kalaallit pingajussaa pointinnapput. Assorsuaq Gergo Bøttel. Service over. 9-3. Smasherillaqqippoq, sakkortungaatsiartorsuarmik smasherisarpoq. Ullaaq manna unammisuni malinnaanitsinni Gergo Bøttel takoqqittussaarput amutit iligiiaarneranni. 10-3. Tassa Gergo Bøttel angutit ataasiakkaarneranni takoqqittussaarput. Jens Frederik Nielsen. 11-3, interval. Arnat ataasiakkaarnerat pereerpat unammisussaagamiuk. Maanna tassa pointit aqqarngat pissarsiarineqarmat minutsit missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut piffissaliisoqarpoq. Ippassaq Ukrainemut unamminermi unammeriaatsit assigiinngitsut tulleriiaarneranut sanilliutissagutsigu ullumikkut unamminerit allaanerusumik tulleriinneqarput. Tassa una unammineq siulleq malinnaaffigisarput, arnat angutillu akuleriillutik unamminerivaat. Taava una naammassippat arnat ataasiakkaarneranni Sara Lindsgaard Jacobsen unammiumaarpoq. Taavalu taanna naammassippat angutit ataasiakkaarneranni Jens Frederik Nielsen aamma Gergo Bøttel uani arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni Ungarn sinnerlugu unammisoq. Jens Frederik Nielsenip unammiumaarpaa, taavalu arnat iligiiaarnerat unamminerit sisamaattut inissisimavoq. Kiisalu angutit iligiiaarnerat unamminerit tallimaattut inissisimalluni. Service over. Suloqqap aallarteriarnerani portunaajallanneqarmat ingerlatiinnavik Gergo Bøttel atermut tutsitsilluni illuatungaaneerimmat aqqaneq aappassaa Ungarnimiut pointinnapput. Service over. 5. Tallimassaa maannakkut pointinnapput. Cecilia Josenius aallartitsivoq. Service over. 13-5. 14-5. Sakkortunaarlugu illuatungaaneerneqarmat 14-issaa Ungarnimiut pointinnapput. Aamma ullumikkut unamminerni kalaallit unammisuisa katitigaanerat ippassaq unamminermi sanilliullugu allaaneruvoq. Tassa angutitarneq nalluataasiakkaarnerani taakkua ippassaq nunarput sinnerlugu unammisuusut unammeqqikkumaarput Sara Lensgaard Jacobsen aamma Jens Frederik Nielsen. Taavali aamma arnat iligiiaarneranni. Service over. 15-6. Ippassaq iligiittut Cecilia Josenius aamma Tina Madsen Rafaelsen tassani aamma iligeeqqissapput. Taavali angutit iligiiaarneranni ullumikkut tassani nunarput sinnerlugu unammisinneqassapput Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen unamminerit tallimaanni. Unammineq siulleq maannakkut malinnaaffigivarput. Ungarn sinnerlugu unammisut Gergo Bøttel aamma Daniel Gonda. Service over. Siuaqqalluarput. Maannali arfineq-aappassaa Cecilia Josenius aamma Maluk Christoffersen. Arfineq-pingasut pointinnapput, Ungarnimiut suloqaq anisimmassuk. Service over. 17-8. Anivoq taamaattumillu. 18-8. 18-issaa Ungarnimiut maannakkut pointinnapput. Aamma illuatungaanoorlualaavippaa Daniel Gondap. 19-8. Maanna tassa 19-issaa pointinnallutik. Maluk Christoffersenip suloqaq aamma ikaartinngimmaggu maanna unamminermi ajugaasuussutaasinnaasumik suloqqamik aallartitsereerlutik aamma taanna iluatsippaat, taamaasillutillu Ungarnimiut Gergo Bøttel aamma Daniela Gonda 21-4, 21-8-mik nunatsinninngaanneersunut ajugaapput. Imminnut qujaffigereeriarpata taava tassa Won by Hungary, 21-4, 21-8. Dommeriusut siulersortigalugit unammiffimminngaanniit aniartortussaapput. Unammineq tulleq tassa Sara Lensgaard Jacobsenip aamma Vivian Santoratit unamminissaat aallartittussaavoq. Vivian Santorati Ungarniminngaanneersoq 2001-ernisaavoq, tassa suli misilittagaqartorujussuanngilaq. Taamaattorli nuna tamalaat unammisarneranni aamma peqataasalereerluni. Iligiiaarnermi arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni taamatuttaarlu arnat ataasiakkaarneranni unammisarluni, soorlu ukioq manna 2022-mi Maltami nuna tamalaat unammineranni unammeqataavoq kvartfinalemi ajorsarnissaanut tikillugu. Taava tassa erniinnaralannguaq unamminermi tulliuttumi dommeriusussaq siulersortigalugu Sara Lensgaard Jacobsen aamma Vivian Santorati sassartussaassapput. Timersortarfimmi oqaluttuusup maannakkut tassa nalunaarutigereermagu maakkukkua unammissillutik iseriartorput. And the technical officials for the second match are the umpire Antonius Landry from France and the service Makitsisinneqareeramik taava maannakkut Suleraq anaaseqattaarlugu katsiatik misilittalaannguareerpatigit unammineq Ungarinnaq aallartissinnaalarumaarpoq. Sara Lensgaard Jacobsen. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi isertaareernermi kingorna ukiut arlallit maanna Danmarkimi najugaqarpoq. Suloqarneq tassa suli ingerlattuarsinnarpaa. Tassalu dommeri Schweiziminngaanneersoq ilisimatitsivoq tassa unamminissamut maanna piareertariaqartut. Ungalliuvoq. Aappalungusersumik kiateqarluni Sara Lensgaard Jacobsen. Qaninneq taartunik atortoq tassaavoq Vivian Sandohachi. Ladies and gentlemen, on my right, Hungary, represented by Vivian Sandorazi. On my left, Greenland, represented by Sarah Ingskov. Unammisussat ilisaritinneqarmata Vivian Sandohachi siulliulluni uani unamminermi suloqqamik aallartitsisuuvoq. One love. Illuatungaanooriakki Sara Lensgaard Jacobsenip ungasippallaamik tutsimmagu. Ungarnimiut siulliulluni pointinnappoq. Aamma diagonalimik taasagaannik illuatungaanoorinera akilluaramiuk aappassaa pointinnappoq. Three love. Pingajussaa maannakkut tassa pointinnappoq. Four love. Tassa isuatungerpiaaninngaanniit suloqqap illuatungaanooriarnerani qanippallaamut illuatungaanoorneqaraangat tassa ilaatigut sakkortuumik illuatungaanuupallallugu pointinnassutigineqartarmat tamanna Ungarnimiup aatsaaginnaq iluatsippaa maannalu tassa tallimassaa pointinnalluni. Vivian Sandohachi. Suloqaq ikaaqqarluinnarpoq. Taamaattorli illuatungaanooqqikkamiuk anisimmagu. Illuatungaanooqqillunga anisimmagu. Sara Lensgaard Jacobsen uani unamminermi siullermeerluni pointinnappoq. Service over, 6-1. Sinaatungerpiarpiannguanut tutsillugu Sara Lensgaard Jacobsenip illuatungaanooramiuk tamanna pointinnassutigivaa suloqaq aninngimmat. Unali ungasippallaamik tutsillugu. Service over, 7-2. Service over, 3-7. Sara Lensgaard Jacobsen pingajussaa pointinnaarluni maannakkut. aallartitsivoq. Service over, 8-3. 9-3. Vivian Sandor-Hartip aallarteriakkit kukkummagu taanna Sara Lindskov Jacobsenip pointinnassutigivaa. Anivoq. Tamannalu Sara Lindskov Jacobsenip pointinnassutigivaa. 5-9. Uani suleqqap aallartinnera takinngorna. Suloq ikaartaqattaartilaavissorpaat. Nalorninartumut Sara Lindskov Jacobsenip inissikkamiuk taamaasilluni 6-9. Arfinilissaa pointinnappoq, Suloqaq anissanersoq anissannginnersorluunniit. Titarnerup tunorlerpaap eqqaanut taamatut inissinneqaraangat nalornisoorneq illuatungaanerunerliornermik kinguneqarsinnaasarami. Unali Service over, 10-6. Vivian Sandor-Hartip pointinnassutigivaa. 11-6 interval. Aqqanilissaa pointinnattoqarmat. Minutsi missiliorlugu oqaloqatigilaarnissamut piffissaqarpoq. Sara Lindskov Jacobsen aallartinniaqqaalaariarluni unammineq ingerlaneriartortillugu unammilluarneruleriartorpoq. 20 seconds. 20 seconds. On court. 11-6. Vivian Sandor-Harti. Suloqqaat maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Service over. 7-11. Aamma nalorninartumut Sara Lindskov Jacobsenip Suloqaq inissillualaavippaa, anissanersoq anissannginnersorluunniit unammisani nalornisillugu, taamaattumik arfineq-aappassaa pointinnalluni. Suloqqap ikaarteqattaarnera unamminertaqarluartoq. Naammassimmat Sara Lindskov Jacobsenip arfineq-pingajussaa pointinnassutigivaa. Unali Vivian Sandor-Hartip inissilluarpaa taamalu aqqaneq-aappassaa pointinnalluni. Minnerpaamik suli setsi ataaseq aqqusaartussaavaat. Setsi siulleq maannakkut. 13-8. Ingerlavoq. 13-issaallu Ungarniminngaanneersoq Vivian Sandor-Harti pointinnalluni. Assorsuaq Sara Lensgaard Jakobsenip suloqaq inissilluarpaa. Service over. Akeriarnissaanut ajornakusoortorujussuarmut inissillugu. Suloqaq anivoq, taamalu Sara Lensgaard Jakobsen qulissaa pointinnalluni. Assorsuaq aamma inissilluaqqippaa, taamalu aqqanilissaa Sara Lensgaard Jakobsen pointinnappoq. Pointi ataasiinnaq ikiassutaalerpoq. Tassa netsit ikaaqqarluinnarsinnarlugit titarneq tunorleq tikillugu illuatungaaneertarlugu allanngorartilluaramiuk Sara Lensgaard Jakobsen. Unammisaminik ilungersuatitsillualaavissoq maannakkut. 15-12. Maannali 15-issaa Vivian Santo-Harchi pointinnappoq. Aamma illuatungaaneernerani ungasippallaamut tutsimmagu Vivian Santo-Harchi 16-issaa pointinnappoq. 17-12. Sara Lensgaard Jakobsen 13-issaa pointinnappoq. Service over, 13, Suloqaq 17. Ilanngartitersimammat nutaamik taarsilaannguariarlugu. Service over, Ungasippallaamut tutsippaa, taamalu pointit pingasuinnaat Ungarnimiup amigaatigai setsimi siullermi ajugaasuusinnaanissaminut. Setsili taanna ingerlatillugu Sara Lensgaard Jakobsen aallartinniaqqaalaariarluni unammilluarnerujussuanngoriartorpoq. Unali Vivian Santo-Harchip 19-13. Inissilluataarpaa. Maannalu tassa pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaa setsimi siullermi ajugaasuusinnaanissaminut. Setsip qiterpaarnerani Sara Lensgaard Jakobsenip Ungarnimiup unammisani qaninngoortorujussuanngoraluarpaa, maannalu tassa 14-issaa pointinnalluni. Suli minnerpaamik setsi ataaseq aqqusaartussaavaat. Setsip aappaani Sara Lensgaard Jakobsen ajugaassagaluarpat setsit pingajuat aamma aqqusaarneqartussanngorsinnaammat. Uanili setsimi siullermi Vivian Santo-Harchi 21-14-imik ajugaavoq. Una unammineq naammassippat angutit ataasiakkaarnerat pisussaavoq. Tassani nunarput sinnerlugu unammisuussaaq Jens Frederik Nielsen taassuma unammiumaarpaa. Unamminermi siullermi isiginnaakkatsinni arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni Ungarn sinnerlugu unammisuusoq Kiako Pytel. Taava Jens Frederikkut angutit ataasiakkaarneranni unammereerpata arnat iligiiaarnerat pissaaq nunarput sinnerlugu unammisuussallutik Cecilia Josenius aamma Tina Madsen Rafaelsen. Uani unamminermi siullermi takusarput tassa Arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni Ungarn sinnerlugu unammisoq Daniel Gonda. Arnat iligiiaarneranni aamma unammeqqikkumaarpoq Agnes Korosi tassani iligissallugu. Taavalu ullumikkut ullaaq manna unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput tassaassaaq angutit iligiiaarnerat. Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen tassani nunarput sinnerlugu unammissapput. Tassani unammissallugit Janet Howard kiisalu Christoph Toth. Sorinnaarannguaq. Uani unamminermi sætsit aappaat aallartissaaq. Rune Svenningsenip Sarah Jacobsen uani qaninnerulluinnarpoq nikorfasoq. Oqaloqatigereerpaa. Second game. Love all. Play. Pointi siulleq Ungarniminngaanneersup pissarsiarivaa. Uani aamma smasherlungalaavippaa. Taamalu aappassaa pointinnilluni. Suloqaq anivoq taamaasillunilu pingajussaa Ungarniminngaanneersoq Vivian Sandor-Hartzi pointinnilluni. Aamma una anivoq taamalu sisamassaa pointinnilluni. Inissillualaavissorpaa una Sara Nielsgaard Jakobsenip siullermeerlunilu tamanna pointinnissutigalugu. Service over. 5-1. Suloqaq anivoq. Taamalu tallimassaa Ungarnimiu pointinnilluni. Assorsuaq Sara Nielsgaard Jakobsenip una inissilluarpaa. Service over. 2-5. Niaqqunik kaajallallugu. Niaqqi uiarterlugu katsiani inisseriarlugu Suloqaq ikaartillualaavikkamiuk. Unali illuatungaaneruneq aamma akunnattoortitsillualaavissorpoq. Vivian Sandor-Hartzi ukioqqortunngikkaluarluni tassa aamma pikkorisserivissimavoq. Maannalu pingajussaa Sara Nielsgaard Jakobsen pointinnappoq. 3-6. Anivoq. 4-6. Service over. 7-4. Tassa illuatungaaneruriakkat anaajuminartumik inissinneqarniariartut tassa akiuminaattunik Vivian Sandor-Hartzi illuatungaanerusarpoq. Uanilu Suloqaq animmat arfineq-pingajussaa pointinnilluni. Qulingiluassaat. Aallarteriakka iluatsinngikkaa Sara Nielsgaard Jakobsenip tamanna tallimassaa pointinnassutigivaa. Anivoq. 6-9. Service over. 10-6. Suleraq ilanngartersimammat nutaamik taarsilaariarlugu maanna qulissaa qulinik pointinnaareerluni Vivian Sander Hertzi Ungarniminngaanneersoq aallartitsivoq. Aqqanilissaallu pointinnammat maanna minutsi missaliorlugu oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarput. Sættimi siullermi pointerpaalussuarnik Sara Lensgaard Jacobsen kinguaqqaleraluarsinnarluni angummakkiartorluarnikuuvoq. Takussavarput maanna oqaloqatigiitsiareernermi qanoq ingerlariaqqikkumaarnersoq. Tassa uku unamminerat tassaapput akuleriilluni iligiiaarnermi Europami pissartanngorniunnissamut anguniunnerit. Kalaallit gruppimi arfinilinnik nunanit peqataaffigineqartumi marlunnulli avinneqarsimasumi gruppeqatigivaat Ukraine aamma Ungarn. Uku unamminerit Schweizimi pipput. Gruppip aappaaniillutik Schweiz, Island aamma Spanien. Makitsinikkut kikkut kikkunnut unammisussanngorlutik inissinnerat pinikuuvoq. Service over. 12-7. Aqqaneq aappassaa pointinnaareerluni maannakkut. Illup tungaanut Sara Lensgaard Jacobsen arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Anivoq, taamalu qulingiluassaa Sara Lensgaard Jacobsen pointinnalluni. 9-12. Ungasippallaamut tutsimmagu 13-issaa Vivian Sander Hertzi Ungarniminngaanneersoq pointinnappoq. Ikaartinngimmagu taanna Sara Lensgaard Jacobsenip pointinnassutigivaa. Aamma ungasippallaamut suloqartuppoq. Taamalu 14-issaa Ungarniminngaanneersoq pointinnalluni. 15-10. Service over. 11-15. Aqqanilissaa Sara Lensgaard Jacobsen pointinnaareerluni maannakkut aallartitsisussanngorpoq. 12-15. Animmat Sara Lensgaard Jacobsen aqqaneq aappassaa pointinnappoq. Service over. 16-12. Qassutit attusungaarlugit suloaq ikaarnikuummat akunnattuunngangajattumik illuatungaaneerneqareersoq tamanna Vivian Sander Hertzip smasherisinnaanngornerani kinguneqarpoq. Aamma uani inissilluataartorujussuuaa taamalu 17-issaa pointinnalluni. Suloaq anivoq taamalu 18-issaa Vivian Sander Hertzi pointinnappoq. Pointit marluinnaat maanna amigaatigilerpai. Uani unamminermi ullumikkut unammisaqattaarnerni unamminerit aappaanni ajugaasuunissaminut Vivian Sander Hertzi pointiinnarmik Pointimik ataasiinnarmik maanna amigaateqalerluni. Game. Tassalu sætip aappaanni Vivian Sander-Hartog 21-12-imik ajugaavoq, sætimi siullermi 21-14-imik ajugaareerluni. Taamaasillutillu tassa Ungarnimiut uani unamminermi marloriarlutik ajugaasitsereerlutik. Siuarput suli maannamut kalaallit ajugaasitsinngitsut. Dommeriusorlu siulersortigalugu maannakkut unammiffimminngaanniit aniartorput. Taavalu erniinnaralannguaq Jens Frederik Nielsen aamma Gergo Pyttel unammisussaapput. Jens Frederikkut unammisassanilu siornatigut imminnut unammereernikuupput. 2018-imiunnguatsiarpoq. Imminnut unamminikuupput sætsit pingajuat aqqusaaqqaarlugu Gergo Pyttel Jens Frederik Nielsenimut ajugaanikuulluni. Erniinnaralannguaq tassa unamminermi tulliuttumi. Unammisussat iseriartorumaarput tassa inuusuttuaqqat Europami unammisaqattaartarneranni Gergo Pyttel peqataasarluni aallartinnikuuvoq Ungarniminngaanneersoq 2014-15-imi. Taavalu tassa inuusuttuaqqani unammisartooreerluni maannakkut inersimasunut unammisartuulluni. Siulliulluni dommerip tununnguani iseriartortoq unammisussani tassaavoq Jens Frederik Nielsen nunarput sinnerlugu unammisussaq. Unammisassaa unamminermi siullermi ullaaq manna takoreerparput arnat angutillu akuleriillutik. Unammineranni unammisuusoq aamma sakkortulluinnartumik masserisartuusoq takoreerparput. Suloqaq anaasaqattaarlugu misileraalaannguareeriarlutik tassa erniinnannguaq unammillutik aallartittussaassapput. Tassa ullaaq manna unamminerit pingajuat taamaasilluni aallartittussanngorpoq. Misileraareeriarpata dommeriusoq ilisimatitsiumaarpoq unamminissamut piareertariaqalersut. Ready to play. Tassalu dommeri ilisimatitsivoq unamminissaminnut piariissasut. Jens Frederik, take a shuttle, please. You were so close. Tassa maanna Europami pissartanngorniunnissamut anngunniunnermi peqataaneq naammassippat nuna tamaat unammisarneranni kalaallit peqataaffissaat tulleq tassaassaaq Qeqertarmiut unammiuaarnerat Island Games. Taanna juulip aallartilaarnerani Tuluit Qeqertaanni Guernseymi pisussaavoq. Greenland to serve. Love all. Play. Pointi siulleq Jens Frederik Nielsenip pissarsiarivaa. One, love. Service over. Suluaq ikaartinneqanngimmat tamarmik maanna ataaseraarsimalerput. Anivoq tamannalu Gergo Pötzlip aappassaa pointinnassutigivaa. 3-1. Suluaq sukkangaatsiartumik ingerlatissallugu Gergo Pötzlip aamma sungiusimannguatsiarpaa. Sillimaqqissaaginnarnissaq uani unamminermi unammissagaanni pisariaqassaaq. Maanna tassa sisamassaa pointinnappoq. Suluaq taarserneqarsinnaanersoq dommerimut akueritinneqareermat unammineq ingerlaqqippoq. 5-1. Angingaatsiarami angumerisinnaasai annertupput Ungarnimiut unammisuata. Aamma anivoq. 6-1. 7-1. Aninngilaq taamalu arfineq-aappassaa Gergo Pötzl pointinnappoq. 8-1. Illuatungaanooriarnera iluatsinneqanngimmat arfineq-pingajussaa Ungarnimiu pointinneqarluni maannakkut aallartitsereerpoq. Service over. Anaanerliormagu Jens Frederik Nielsen aappassaa pointinnappoq. Service over. Suluaq annertoorujussuanngikkaluamik taamaattorli takuneqarsinnaasumik anivoq. Jens Frederik Nielsen taanna ugguatigigaa takuneqarsinnaavoq. Ajunngivissumik iluersuatillualaavissuleraluaramiuk. 10-2. Tassa suloqqap ingerlaartarnera nunarput sinnerlugu unammiartortuusut sungiusimasaannik sanilliutissagutsigu sukkanerusumik ingerlasaqattaarpoq. Suluarlu animmat maannakkut Jens Frederik Nielsen pingajussaa pointinneqarluni aallartitsivoq. Titarneq Qanorleq tikinngisungarlugu tutsimmagu Jens Frederik Nielsen. Sisamassaa pointinnappoq. Service over. 11-4. Maannalu aqqanalissaa pointinnammat minutsi missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. 20 seconds. 20 seconds. Aallarteqqinnissamut sekundit arlaqarunnaarmata dommeri sassaqqusereersoq. Jakob Pützel. Maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Suluaq ikaangeqqalaarpoq. Ajugaatsiartorsuugami unammiffiup iluani inituuvoq Jakob Pützel. Immaqa amerlasuunut angumeriuminaassinnaasunik Jens Frederik Nielsenip suloq inissittaqattaaraluarpaa, taamaattorli angumeralugu anaassillaqqillunilu periarami illuatungaanuorluaqattaartarlugu. Maannalu Jens Frederik Nielsenip anisimmagu 13-issaa pointinnappoq. Service over. Una Jens Frederik Nielsenip smasserlualaavippaa, taamaasilluni tallimassaa pointinnalluni. Unamminerit marluk takoreerpagut, arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius unamminermi siullermi unammipput, tassani 21-4, 21-8-mik ajorsarlutik. Taava taanna naammassimmat arnat ataasiakkaarnerat pivoq, tassanilu Sara Lindskov Jacobsen 21-14, 21-12-imik ajorsarluni. Maannalu tassa angutit ataasiakkaarnerat malinnaaffigivarput. Titarnertunerlerpaaq tikinngilaarlugu suloq natermut tuppoq pointinnassutaasumik, taamaasillunilu Jakob Pützel pointinnappoq 15-issaa. Fault. 16-5. Tassa ukiut ingerlaneranni nunat tamalaat unammisarneranni peqataajuartarnermigut ukiut arlaqanngikkaluit ingerlaneranni Jakob Pützel 6-16. Aamma ukioqqortorujussuannginnami ineriartupallassimavoq. 2019-imi Jens Frederikillu unammigamik sætsit pingajuat aqqusaarnikuugaat. Uanilu unamminermi sætsimi siullermi unamminermi aqutsisuusutut inissisimasutut oqaatigisariaqarluni. Illuatungaanuurneqartoq. Portunaajallanneqarmat taamaasilluni ingerlatiinnaavik natermut tutsillugu illuatungaanuurpaa. Aamma aalassarippoq Jens Frederikip unammisaa. Unali anisippaa. Tamanna Jens Frederik arfineq aappassaa pointinnassutigalugu. Service over. 19-7. Anaaseriaatsit assigiinngiiaartut aamma pikkoriffigigamigit taamaattumik naatsorsooruminaattannguatsiarpoq. Suut tungaanooriarsimaarneraa. Anivoq taamalu pointi ataaseq amigaatigilerpaa uani sættimi siullermi ajugaasuunissaminut. Tassalu sættimi siullermi 21-7-imik ajugaavoq Ungarniminngaanneersoq Gergo Pyttel. Taanna naammassippat arnat iligiiaarnerat pissaaq Cecilia Josenius aamma Tina Madsen Rafaelsen nunarput sinnerlugu unammissapput. Arnat angutillu akuleriallutik unammineranni ullaaq manna takoriigarput Daniela Konda aamma inissiilluaqattaaqisoq. Taassuma iligissavaa Agnes Korosi. Taakku naammasseriarpata angutit iligiiaarneranni Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen nunarput sinnerlugu unammissapput. Tassa una unammineq naammassippat suli unamminerit marluk isiginnaartussaavagut. Kanani Jens Frederikkut eqqaanni nikorfaqataavoq Julian Arlett Nuumminngaanneersoq. Uani ullumikkut unamminermi peqataanngikkaluarluni taamaattoq qanoq oqaloqatigiittoqarneranut malinnaaqqissaarpoq. Aamma 20 ataallugit ukioqarami 18-iinnarnik ukioqannguatsiarpoq. Taamaasilluni aamma 20 seconds, 20 seconds. Qanoq pisoqarnera pissarsissutiginiarlugulusooq taamaalilluni malinnaaqqissaarpoq. Tassalu maanna sættit aappaat aallartittussanngorpoq. Gergo Pyttel siulliulluni suloqqamik aallartitsissalluni. Play. 1 love. Ungusippallaamut tutsimmagu tamanna Jens Frederik Nielsenip pointinnassutigivaa. Tassa anaajuminartumut illuatungaanoorneqarniariartoq smasherillaqqikkamik Gergo Pyttel sakkortujaarsuarmik illuatungaanoorisarpoq akiuminaatsumut inissitamik. Maanna tassa aappassaa pointinnalluni. 3, 1. Illuatungaanoornerliulaaramiuk Jens Frederik Nielsenip angumeriminaatsumut inissingajaavikkunaraluarpaa. Tassa anaaseriaatsit assigiinngiiaartut tassa pikkoriffigigamigit Ungarniminngaanneersup sumoornissaa nalorninartut. Uani smasherilluarpoq inissilluarlugu taamalu tallimassaa pointinnalluni. Arfinilissaa Jakob Pöltl pointinnappoq. Assut Suloqqap sukkasuumik kikaarteqattaartarnera sungiusimalluarpasippaa. Sillimaqqissaaginnaavillaqqippoq assut. Arfineq-pingajussaalu maannakkut pointinnappoq. Can I see? Change, please. Sillimaffigiuminaatsorujussuarmut inissillualaavippaa. 10-1. Service over. 2-10. Service over. 11-2. Interval. Aqqanilissaa pointinnammat taamaasilluni. Minutsi missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut maannakkut periarfissaqarpoq. 20 seconds. 20 seconds. Unammineq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. 11-2. Play. Service over. Jens Frederik Nielsen, pingajussaa pointinnappoq. Service over. Angumeriuminaatsorujussuarmut Jens Frederik Nielsenip inissikkaluarpaa, taamaattorli Jakob Pöltlip aamma ikaartippaa inorsiilluni, taamalu aqqaneq aappassaa pointinnalluni. Aammalu uani inissilluataaqalugu 13-issaa pointinnalluni. Suloqaq ikaartinneqanngimmat 14-issaa Ungarnimiu pointinnappoq. 15-3. Assutit. Eqqaalaannguani piareersimaqqissaartarneq aamma pikkoriffigalugu taamaasillugu takutippaa. Service over. Back to court, please. Sisamassaa. Jens Frederik Nielsen pointinnappoq, nateq allarterneqalaagallassaaq. Thank you, line judge. Players back on court. Tamannalu iluatsillugu unammisuusut allartilaariarlutik, imeruersaasilaariarlutillu unamminertik maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpaat, ingerlateqqissinnaanngorpaat. Anivoq. Tamannalu Jens Frederik Nielsenip pointinnassutigaa. Service over. Change the shuttle. 17-5. Have it, please. 17-5. Service over. Suloqaq anissanersoq anissannginnersorluunniit nalorninartumut Jens Frederik Nielsenip inissimmagu illuatungaanerunnerliorneqarniariartoq tassa. Natermut tutsillugu Jens Frederik Nielsenip akipallappaa. Unali anivoq. Service over. 18-6. Service over. 7-18. Aallartitsinerliornermi Jens Frederik Nielsen arfineq-aappassaa pointinnappoq. Service over. Uanili suloqaq ikaanngeqqalaarpoq. 19-7. Aamma inissilluarlugu ajornartorsiortitaaleraluarnerminik qaangiilluarpoq Gergo Bøgel. Assut pikkorippoq. Service over. Arfineq-pingajussaa Jens Frederik Nielsen pointinnappoq. Pointinnaqqippalli unammisaa, unammineq naammassissaaq. Four. Game. Tassa taamaasilluni Ungarniminngaanneersoq Gergo Bøgel 21-7, 21-8-mik uani unamminermi Jens Frederik Nielsenimut ajugaavoq. 21-8. Taava uani unamminermi dommeriusoq siulersortigalugu aniartoreerpata unamminermut tullermut piareersartoqassaaq. Unammineq tulleq tassaavoq arnat ilagiiaarnerat nunarput sinnerlugu unammissallutik Cecilia Josenius aamma Tina Amassen Rafaelsen. Taakku unammissavaat Ungarniminngaanneersut Daniela Gonda aamma Agnes Karosi. Daniela Gonda nuna tamalaat unammisarneranni aamma misilittagartuujuvoq. Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnerit peqataaffigisarpai, maanna Europami pissartanngorniunnissamut anguniunnerit peqataaffigivai. Tamatuma saniatigut aamma Olympiadertoqarnissaanut. Olympiadertoqarnissaanut anguniunnermut aamma peqataanikuulluni. Taavalu aamma Europami nunarsuarmilu pissartanngorniunnerunngikkaluamik nunat tamalaat unammineri peqataaffigisarlugit. Aakakkulu nunarput sinnerlugu unammisussat Cecilia Josenius taartunik nuilik. Tununnguaniippoq Tina Madsen Rafaelsen. Unammisassaat tassa maannakkut. Aamma piareerput. Tassa aamma Agnes Korosi. Aamma tassa nunat tamalaat unammisarneranni misilittagaqarluarpoq. Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnermi peqataasarpoq. Taassuma saniatigut soorlu maannakkut Europami pissartanngorniunnissamut anguniuteqataavoq. Taava taassuma saniatigut olympiadertoqarnissaanut anguniunneq aamma peqataaffiginikuullugu. Agnes Korosi, 1995-ernisaavoq. Cecilia Josenius, 25-nik ukioqarpoq. Tina Madsen Rafaelsen, 20-nik ukioqarluni. Taamaattorli nunat tamalaat unammisarneranni unammisaannut sanilliutissagutsigu aamma soorunami nunatsinneersut unammisartut aporfigiuartagaat angalaniarnermut aningaasartuutit annertunerujussuat taanna aammalu nunat allat unammiartorniaraanni ungasiliaqqaarluni aatsaat unammisoqarsinnaasarmat nunatsinneersut eqqarsaatigalugit Danmarkimi najugaqaallalersimanngikkaanni. Taamaattumik nunat tamalaat unammisarneranni kalaallit peqataasarneri akuttupput. Takussavarput uuma unamminerup tulliuttup aallartinnerani nunat tamalaat unammisarneranni misilittagaqartussuseq. Aamma tassani apeqqutaaqataangaatsiartarpoq suloqqap sukkasuumik ingerlatinnissaanut sungiussisimassuseq. You take a new one. A new shuttle. Makitsisoqareernikuuvoq kikkut siulliullutik suloqqamik aallartitsissanersut. Ladies and gentlemen, Tina Madsen Rafaelsen siulliulluni suloqqamik aallartitsissaaq. Akiseqqaartussaq tassaalluni Daniela Gonda. Taassumalu ilagivaa Agnes Korosi. Cecilia Josenius and Tina Madsen Rafaelsen. Greenland to serve. Kalaallit unammisuisa aqqi. Aqqisat taasarnerat ulluinnarsiutiginnginnamikku alutornaqqinnaamik taagorpaluttarpaat. Tassa portunaarlugu illuatungaanoorneqarniariartoq. Natermut tutsippaat. Unali ikaartinneqanngimmat nunatsinneersut pointinnapput. Anivoq. Taamalu Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josenius aappassaa pointinnapput. 2-1. Illuatungaanoorneqanngimmat. Service over, 2-all. Ungarnimiut pointinnapput. Ajunngivissumik. Suluaq ingerlatittaqattaarpaat, maannalu pingajussaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josenius pointinnallutik. Eqqarsaataa ajunngitsorpasittorujussuugaluarpoq, teqeqqumut inoqanngitsumut tutseriarnera iluatsinngilaannginnaramiuk. Ungasippallaamik tutsimmagu Ungarnimiut sisamassaa pointinnapput. 5-3. Tallimassaa maannakkut pointinneqarlutik. Kolosi suloqqamik aallartitsivoq. Centimeterpassuunngitsunik imaluunniit millimeterinik suloqaqanivoq. Aamma uani. Taamalu arfineq-aappassaa Ungarnimiut pointinnapput. Service over. 4-7. Tassa unammisamik akornannut suluaq ingerlatimmassuk kia akiumaarneraa nalorninartumut inissillugu Ungarnimiut arfineq-pingajussaa pointinnapput. 9-4. Service over. 5-9. Tallimassaa pointinnassutaasumik Tina Madsen Rafaelsen illuatungaaneroreerluni maannakkut. Suloqqamik aallartitsivoq aamma anivoq, taamalu arfinilissaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josenius pointinnapput. Service over. 10-6. Suloqaq ikaanngimmat tamanna Ungarnimiut pointinnassutigivaat. Aqqanilissaa pointinnammata taamaasilluni minutsi missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut periarfissaqassapput. Tassa suloqqat sulunnut timmissat meqquinnut eqqaanartunik atortoqaramik taamaattumik anaanaqaqattaarnerminni ilanngarteriartortarlutik taamaattumik unamminerit unikaallanniariartut nateq sanerneqapallattarpoq taakku tummartuussagaanni quassutaasinnaasaramik. 11-6. Play. 12-6. Immaqa uani unamminermi taama sivisutigisumik aatsaat suloaq ikaartinneqaqattaareersoq. Ungarnimiut aqqaneq-aappassaa pointinnapput. Maanna 13-issaa pointinnallutik. 13-6. Aninngilaq, taamalu 14-issaat pointinnapput. 14-6. 15-6. Una unammineq naammassippat, unammineq ataaseq suli isiginnaartussaavarput. Angutit iligiiaarnerat tassani nunarput sinnerlugu unammissallutik Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen. Ullaaq manna unamminerit malinnaaffigisagut tassaapput arnat angutillu. Akulerillutik unammineranni Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius unamminermi siullermi Ungarnimiunut ajorsarput 21-4, 21-8. Taavalu unamminerup aappaani arnat ataasiakkaarneranni Sara Lensgaard Jacobsen unammivoq 21-14, 21-12-imik ajorsarluni. Taavalu Jens Frederik Nielsen angutit ataasiakkaarneranni 21-7, 21-8-imik ajorsarluni 2018-imi sætti pingajuat aqqusaaqqaarlugu unamminikuusaminut. Service over. 7-18. Service over. 19-7. Pointit marluinnaat Ungarnimiut amigaatigivaat sættimi siullermi ajugaasuunissaminnut. 20, game points, 7. Suloqaq aninngilaq, taamaasillunilu sættimi siullermi Ungarnimiut First game won by Hungary, 21-7-imik ajugaapput. Ippassaq kalaallit ullaakkut nunatta nalunaaqutaq malillugu ullaarnganiit Ukrainemut unammipput. Tassani Ukrainemiut unamminerni tallimaasuni tamani ajugaapput. Tassa Europami pissartanngorniunnissamut anngunniunnermi peqataanissamut periarfissaq takkuppoq. Nunat tamalaat kattuffiit eqqarsaatigalugit nunarput Europami kattuffissuarmut Badminton Europemut ilaasortaammat. Second game, love all. Play. Illuatungaanooruminaatsumik Ungarnimiut One love. suloqqamik kikaartitseqattaareerlutik maannakkut pointimi siullermik pissarsipput. Unalu animmat aappassaa pointinnallutik. Two love. Aamma suloqaq ikaarteqqalaaginnarlugu inissillualaavippaat. Four love. Five love. Suloqaq ikaartinneqanngimmat arfinilissaa Ungarnimiut pointinnapput. Aallartinneqanngimmat arfineq-aappassaa Ungarnimiut pointinnillutik. 8 love. Pointinnannissamut periarfissiilersaanngivipput sætip aappaanni. Ajornakusoorpasittunut allaat ikaartilluartarlugit. 9 love. Aarimmi pointi siulleq. Service over. Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Joseniusip sætip aappaanni pissarsiarivaat, unali aallarteriagarpoq, tunaarneqarpoq, ingerlatiinnavillu natermut Ungarnimiut tutsikkamikku qulissaa pointinnapput. Aninngilaq, tamannalu pointinnassutaavoq. Service over. 2-10. Put. Service over. 11-2. Interval. Aqqanilissaa pointinnattoqarmat taamaasilluni minutsi missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut periarfissaqartoqarpoq. 11-2. Play. 12-2. Aqqaneq-aappassaa. Ungarnimiut pointinneqarlutik maannakkut aallartitseqqilerput. Kia akissaneraa nalorninartumut inissimmassuk anaanerliorneqartoq 13-issaa Ungarnimiut pointinnapput. 14-2. Ungasippallaamut suloqaq tutsinneqarmat Ungarnimiut maanna 15-issaa pointinnapput. Service over. 3-15. Anisinngilaalaarlugu, inissilluarlugu, ikaartereerlugu, Ungarnimiut maannakkut 16-issaa pointinnapput. 17-3. 18-3. Pointit pingasuinnaat amigaatigilerpaat uani unamminermi ajugaanissaminnut, peqqutaaginnaleqqavoq pointinik qanoq amerlatigisunik ajugaajumaarnersut. Service over. 4-18. Sisamassaa Cecilia Josenius aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinneqarlutik aallarteriagaq. 19-4. Naappallaamik ingerlatinneqarmat. Ungarnimiut pointinnakkaluarput aammali aallartitsinerliorlutik. Service over. Taamaalilluni tallimassaa nunatsinneersut pointinnapput. Pointi ataaseq taamaallaat amigaataalerpoq. Game Service over. Arfinilissaa. 6. Nunatsinneersut pointinnapput. Game. Taamaasillutillu Ungarnimiut sætip aappaanni 21-6-imik ajugaapput. Unamminerit sisamaanni Ungarn ajugaareersoq unamminerit tallimaata aallartinnissaa ungeriinnannguaq piumaarpoq. Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen angutit iligiiaarneranni unammissallutik. Unammisassaat ullumikkut suli takunngilagut Jeanette Horvath aamma Christoph Toth. Tassa suloqqat ilanngartertarlutik natermut toraartunik ilanngartertarmata unamminerit akornanni tassa tamatigut sanerneqartarpoq aamma unamminerit qiterpaarneranni pointit aqqarngata pereernerani nateq aamma sanerneqapallattarluni. Tassa ullaaq manna unamminerit pisut tassaapput arnat angutillu akuleriiaarneranni unammineq Maluk Christoffersen aamma Cecilie Josenius. Siulliullutik unammipput Sarah Jacobsen, Jens Frederik Nielsen. Ataasiakkaarnermi unammipput aajukulu angutit iligiiaarnermi unammissallutik sassarput. And for Team Hungary, Csanád Horváth, Kristóf Tóth. And a warm welcome also for the technical officials of the final match of this tie. Csanád Horváth. The umpire from France, Antonius Landry, inuusuttuaraavoq. And the service judge, Peter Mészáros from Switzerland. 16-iinnarnik ukioqarpoq. 17-ilereersimavoq. Taavalu taassuma iligisassaa Kristóf Tóth. Aamma ukioqqortorujussuanngilaq. 19-iinnarnik ukioqarluni. 18-iinnarnik ukioqarluni. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Jens Frederik Nielsen misilittagaqartulluarpoq aamma Maluk Christoffersen. Maanna ukiut kingulliit marluk Danmarkimi najugaqarnermini misilittakkatigut katersilluareersoq. Assigiinngiiaartunik unammeriaasillit Danmarkimi unammisaqattaartarlugit, taamaattumik pissanganarpoq takussallugu. Uani unamminermi nunarput sinnerlugu unammisuusussat Jens Frederik Nielsen. Aamma Maluk Christoffersen qanoq angusaqarumaarnersut. Taaka sungiusaasuat Rune Svenningsen issiavigisartakkaminut inissereerpoq. Ready to play. Dommeriusussaq unammisunik piareeqqusimmat unammineq tassa ajoriinnannguaq aallartittussaassaaq. Unamminerit Schweizimi pipput. Maluk, from you, I can only only one racket above. Thank you. Tassa pingaartumik angutit unammineranni suloqqap aallarteriarnerani titarneq saarleq qaninngoortupilussuullugu tutsinniarneqartarmat taanna misigisarneqallattaasarpoq. Ladies and gentlemen, on my right, Hungary, represented by Kristóf Tóth and Krisztina Horváth. On my left, Aamma una unammineq naammasseriarpat Schweizimi toqqaannartumik oqaaseqartitsinissamut periarfissaqarumaarpugut. Greenland to serve. Unamminermi piareereeriarunik Jens Frederik Nielsen apersorneqalaarnissaminut piareeriartorumaarpoq. Maluk Christoffersen aallartitsivoq. Service over. 1, Suluaq ikaanngeqqalaarmat Ungarnimiut siulliullutik aallartitsipput. Horváth aallartitsivoq. 2, love. 3, love. Suluaq aninngilaq, taamalu pingajussaa, Ungarnimiut pointinnapput. Maluk Christoffersenip sakkortuumik illuatungaanuugaa anisinneqarmat. Pointi siulleq nunatsinneersut pissarsiarivaat. Ungasippallaamut tutsinneqarmat Ungarnimiut sisamassaa pointinnapput. Tassa inuusuttuaraallunili nuna tamalaat unammisarneranni peqataanissamut periarfissinneqartarneq qanoq pingaaruteqartigisoq takusinnaavarput. Ungarnimiut unammisartuisa ilaat ukioqqortunngikkaluarlutik taamaattoq pikkorisserivissimasut takusinnaavarput. 6, 1. Arfinilissaa pointinneqarlutik maannakkut. Aallartitsinerminni aamma iluatsitsipput. 8, 1. 9, 1. Qulingiluassaa maannakkut pointinneqareersut. Service over, 2, 9. 3, 1. Pingajussaa Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen. Pointinnapput. Suluaq anisinngeqqalaarlugu, inissilluarlugu illuatungaanooramikku Ungarniminngaanneersut qulissaa pointinnapput. Aqqanilissaalu pointinnammata maanna minutsi missiliorlugu oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarput. 20 seconds. 20 seconds. 11-3. Play. Unammineq maanna tassa ingerlaqqippoq. 12-3. Tassa taanna eqqaatsiariinnarput. Titarneq qaninneq. Service over. 4-12. Qaninngortorujussuullugu suluartutsinneqaraangat nalorninartutut pineqartarmat taamaattumik taanna aallarteriagartik siulleq Ungarnimiut aatsaannguaq iluatsippaat. Maanna tallimassaa Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen. Pointinnapput. Illuatungaanoorniarnerani anaasinerliornikkut illuatungaanoorneqanngimmat Ungarnimiut 13-issaa pointinnapput. Anivoq tamannalu arfinilissaa. Jens Frederikkut Malullu pointinnassutigivaat. Service over. 14-6. Suluaq attoqqillanneqarsimavoq anitinnani, taamaattumik Ungarniminngaanneersut 14-issaa pointinnapput. Maluk uani ikaartillualaavippaa. Arfineq-aappassaallu Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen pointinnapput. Out. Service over. 15-7. Out. Maluk Christoffersen smisserillualaavippoq. Service over. 8-15. Service over. 16-8. Ungasippallaamut Suluaq tummat tamanna Ungarnimiut 16-issaa pointinnassutigivaat. Suli inuusuttuaraagaluarlutik ukua Ungarnimiut unammisitaat assut pikkoripput. 18-8. Nuna tamalaat unammisarneranni aatsaat misilittaartusarfiup nalaaniikkaluarlutik pikkorisserivissimapput. 19-8. Maanna tassa pointit marluinnaat amigaatigilerpaat sættimi siullermi ajugaasuusinnaanissaminnut. 20, game point 8. Suluaq ikaartinneqanngimmat Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen qulingiluassaa pointinnapput. Assut sukkasuumik suloqqap ikaarteqattaartarnera aamma pikkoriffigilluarpaat. Taava tassa maanna minutsi missiliorlugu oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Oqaloqatigiittoqariarpat taava tassa unamminermi sætsit aappaat aallartissinnaassaaq. Christophe, Christophe, you take, please. Thank you. Angainnannguaq. Uani unamminermi dommeriusoq piareeqqusisussaassaaq. Second game. Love all. Play. Suloqaq anisinneqarmat Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen pointinnapput. Service over, one all. Illuatungaanooriarnera iluatsinneqanngimmat Ungarnimiut sætsit aappaanni siullermeerlutik pointinnapput. Suloqaq anivoq. 2-1. Aappassaa Jens Frederik Nielsen aamma Maluk Christoffersen pointinnapput. Aninngilaq. Tamannalu Jens Frederikkut Malullu pointinnassutigivaat.